Rolo penke nili da karbiang long sulang dora tumpanan nili hin pen kardom pajirik lo kardom nili isi pachini alam theke lalo je non nili tum da karbiang long ahawar kechengsi karbiang long quiz festival tame paman ponpo labangke adim konat ma labangke dak Taralangso long lo daksi nilitum kecengsi quiz festival tame paman ponpo lasi laso long pini dak jungjung laso quiz festival ke pajun pachun jiphan nilitum dak reception committee tame sengpon lo lasi laso reception committee ke sengpon long pe nilitum arpu cepek pon lo arpu cepek pon dera pi nilitum dak nili amen tarampon po reception committee Chief Advisor ke nilitum kaching honai ake hai Dilip Kathar lo alang li lo pen ke reception committee long a chairman lake ake hai Bhupontok bi lo pen ke nilitum long dak vice chairman lake Dilip be Karbi Film Society long mai phu lo mate bikha mahajan ta me chethang long la pen general secretary long dolo ke hai Rang Kamar Teron lapen joint secretary long dolo Vicky Langne lake all Karbiang long talent high society long amai phuik lo Vicky Ingleng so alang lik lo tasi do penangan nanditum la tim arpu ke molin ni social media long tame update ipon po tasi pini laso aja me keseng pon long mage pini tu arpu cepek lo koson si laso ajai mek mesen me pen kitun jima ti asi nili isi chuning ri kangtung ke lalo je da Karbiang long east Karbiang long west Karbiang long mate angtan ke do karbi nogao pen danglok di lang litum tami laso quiz festival long tami nang cipate do ni pusi birta long asi isi nili hin pen ke matha bagi isi mesen awar sailuma pulo hedi da karbiari su ijang tumhan lason alang litum kithek kire long litum ning charong chipidun mate litum alang litum phan aning kirung dun ajai mek pusini di hokdam asi labang ke kado kawe Karbiang long solang dora tum tame ni di phan tame dalaso quiz festival long tame ardi nang pidun po pusi ning thelo kado kawe ato karbiari so ijang tum an di asi nili lamthe padingo elo nili langli ke hai Dilip sar pensi lamthe thini pathan poni phansi chuning rik to pati malang kapre ka hongjai chatai lom ni dubom lo stemen hona bang ke Karbiang long atok anu anbarta Karbiang long pen angtan bisnat punon ba nogom karbi punon ba hojai ki do karbi ba kamru ki do karbi punon thexer ser bang phu bang pidum do setelah sana festival aroma je kepadu bang kadon phong keceng silang asi kado ko beta nang che toy dun po ba nang dun po pusi nitum ning thelo pena ko nang tum phanta chuphabon nang chitong dun non la so ronga je lom athe anutina bang putin da ke thek ke dulo ta hen lo mane la pena ko konatsi la so ke thek pen konatsi chipaklang puma ba konama ke lake konane exam along tangho pa konane kupini long along phananja bala so ke thek pen jok moi ACS APSC bono ba UPSC exam long person hai ki joy ke phando lalo laso phansi ritum ta kemang ponsi nitum matha ponlo lasi kepado arni bang ke lage moben paklang ponlo 29 July bang ke lage winter school quiz puto pola ke up to class 7 tum phanlo la pen lage written si ke patu po la pen ko general quiz general school quiz puto la up to class 12 tum phan dolo then Thursday mare 30 July la bang ke under 25 la bang ke 25 quiz do po la ke ningkaning ko pho pen a ber tum phan la pen open sport quiz pura tato puto la written si do po la pen ko si dolang open flame quiz like film do literature art science music lapen entertainment do lapen kijut siarni labangke open Northeast Indian quiz pudo lapen isi dolang open general quiz do lapen ako isi dolang open family quiz
3 members in one family tang la son da du la so pot si la nitum kepado hi pan si sig lo la si ke pami sem si pan si tu nau nan ke bor I polo la si kadu ka ve karbiang long arar tum tan achera tum jitu tu non la pela da ka bang nitum total price money bang ke la ke pangrum pet pen dak lak ni pan patik polo la so lak ni bang si kadu ka ve pan ke patik pon dolo registration bang ke nang tum online ta long ji la pen non itum process dam bom lo la so mo process bang ke itum mo la ya contact number chipi po mo hala so hai contact number long itu mo social media long lang ko mo nomor Facebook WhatsApp cha tai long tame mo contact number people mo mar kali tame itum school tame homri ji mo hala so school along kan si ka do ve tame data long po la sinau tum hana ke pha ke lai lang